Hello everyone, my name is Deva Korai, student of Namsi Government College, bearing roll number 18NS0016. First and foremost, I would like to thank Department of Physics, Namsi Government College and Dr. C.P. Khatiwara sir for giving me such a wonderful opportunity to make this video on the topic Aston and Bainbridge mass spectrometer for the partial fulfillment of Physics Honors BSc 6th Sem 2021. Aston mass spectrometer. Aston is the name of a scientist who discovered Aston mass spectrometer in the year 1919. He also got Nobel Prize in Physics in the year 1921 for the discovery of Aston mass spectrometer in the field of chemistry. र Aston mass spectrometer अथवा स्पेक्ट्रोमिटरको बेसिक एम चाहिँ के हो भन्दा चाहिँ Spectrometer is a device which is used to identify isotopes of different elements, for example, chlorine, bromine, krypton, etc. Here in figure, we have shield S1, S2, and S. यसमा चाहिँ के हुन्छ भन्दा चाहिँ पोजिटिभ आयन बीम जो चाहिँ डिस्चार्ज ट्युबले बनेको हुन्छ त्यो चाहिँ के हुन्छ भन्दा चाहिँ जब शिल्ड S1 देखि इन्टर भएर S2 पुग्छ देन आफ्टर के हुन्छ भन्दा चाहिँ P1 and P2 चाहिँ इलेक्ट्रिक फिल्ड हो र इलेक्ट्रिक फिल्डको कारणले गर्दा चाहिँ आयन्सहरू डेभिएट हुन्छ र डेभिएसन एङ्गल चाहिँ कुन हो एङ्गल थीटा र कुनै एङ्गलहरू चाहिँ डिस्पर्स हुन्छ र डिस्पर्स आयन मेक्स एङ्गल डी थीटा र पोइन्ट ओ देखि आर सम्मको डिस्टेन्स जो चाहिँ इलेक्ट्रिक फिल्डले गर्दा इनपुटमा र म्याग्नेटिक फिल्डले गर्दा इनपुटको डिस्टेन्स चाहिँ ए कन्सिडर गरेको छ र आउटपुट सेक्सन्समा म्याग्नेटिक फिल्ड र फोकस पोइन्टको डिस्टेन्स चाहिँ स्मल लेटर बीले बी कन्सिडर गरेको छ यहाँ D5 भनेको चाहिँ एङ्गल अफ कन्भर्जेन्स हो र E by m विच इज कल्ड स्पेसिफिक चार्ज बाई मास रेसियो इज सेम फर अल आयन्स अथवा पोजिटिभ आयन्सको लागि सबैको लागि सेम हुन्छ र भेलोसिटिज इज डिफ्रेन्ट फर डिफ्रेन्ट आयन र भेलोसिटिज चाहिँ डिफ्रेन्ट आयनको लागि डिफ्रेन्ट हुन्छ थीटा इक्वल टु एङ्गल अफ डेभिएसन्स बाई इलेक्ट्रिक फिल्ड डी थीटा एङ्गल अफ डिस्पर्सन्स बाई इलेक्ट्रिक फिल्ड डी फाई एङ्गल अफ कन्भर्जेन्स बाई म्याग्नेटिक फिल्ड फाई एङ्गल अफ डेभिएसन्स बाई म्याग्नेटिक फिल्ड ई बाई एम स्पेसिफिक चार्ज बाई मास ratio of ions, V is equal to velocity of ions, E is equal to strength of electric field, L1 length of electric field, D1 linear displacement of ions from electric field, D2 displacement of ions from magnetic field, L2 length of path of ion in magnetic field, A equal to OR distance between two field at input sections, B is equal to RF the distance between two field at output sections. According to J.J. Thomson parabola method, we know that D1 equal to 1 by 2 EQ by M L1 squared by B squared, that is equation 1. And we know that theta equal to L by R. Theta equal to D1 by L1, that is equation 2. From equation 1 and 2 we get theta equal to 1 by 2 EQ by M L1 by B squared, that is equation 3. If we differentiate equation 3 with respect to B, we get d theta by dv equal to minus 1 by 2 eq by m 2 l1 v3. It becomes d theta equal to minus e by qm l1 by b cube dv. 2 and 2 get cancels, then it becomes equation 4. If we divide equation 4 and 5, we get d theta by theta equal to minus eq by m l1 by b cube dv divided by 1 by 2 eq by m l1 by b square. eq by m and b square get cancelled, then it becomes d theta by theta equal to minus 2 db by v, that is equation 5. Similarly, d2 equals to 1 by 2 eq by m l2 square by b square, where E is equals to BV and E is equals to BV. This is from Lorentz equation. Therefore, D2 equals to 1 by 2 BQV by M L2 square by B square. B and V get cancelled.
and it becomes 1 by 2 bq by m L2 square by v. Then d2 equals to 1 by 2 bq by m L2 square by v, that is equation 6. We know that phi is equals to L by R equal to d2 by L2, the equation 7. From equation 6 and 7 we get phi equals to 1 by 2 bq by mb L2, that is equation 8. Again, if we differentiate equation 8 with respect to b, we get d phi by dv equal to minus 1 by 2 bq by mb square L2, or d theta equal to 1 by 2 bq by mb square L2 dv, that equation 9. Similarly, if we divide equation 9 and 8, we get d phi by phi equal to 1 minus 1 by 2 bq by mb square L2 dv divided by 1 by 2 bq mb by L2. bq mb and bq mb get cancels, L2 L2 get cancelled, then it becomes d phi by phi minus d v by v, that equation 11. From equation 5 and 10 we get d v by dv equal to 2 d phi by phi, d phi by d theta equal to phi by 2 theta. The conditions of focusing in Aston mass spectrum is given by a plus b d theta equal to b d phi, or a plus b by b equal to d phi by d theta. We already know that a is a distance between two fields at input sections, and b is distance between two fields at output sections. From equation 11 and 12 we get a plus b by b equal to phi by 2 theta, or a plus b by b equal to phi by 2 theta, or a plus b equal to phi by 2 theta minus 1, or a by b equal to phi minus 2 theta by 2 theta, or b by a equals to minus 2 theta by phi minus 2 theta, that is equation 13. Equation 13 is a final expression, and it is called conditions of focusing at point f. F is a convergence point. Limitations of Aston mass spectrometer. Limitation के छ भन्दा चाहिँ, number 1, mass of linear is not linear. Number 2, owing the polarizations of electrodes of electric field, the traces are not quite straight but slightly curved. Bainbridge mass spectrometer. Bainbridge mass spectrometer was discovered by Kenneth Bainbridge in the year 1932. The Bainbridge spectrometer is a instrument which is used to detect the presence of isotopes and also used to find their relative abundance and isotopic masses. र यसको प्रिन्सिपल चाहिँ कस्तो छ भन्दा चाहिँ, जब एउटा युनिफर्म म्याग्नेटिक फिल्डमा चाहिँ आयोन पास गर्छ इन अ परपेन्डिकुलर डाइरेक्सन ह्याभिङ सेम भेलोसिटी, यदि उनीहरूको सेम भेलोसिटी छ भने चाहिँ उनीहरूको के हुन्छ, त्यो आयोन के हुन्छ, डिफ्लेक्ट हुन्छ एलङ सर्कुलर पाथ, र diameter of each circular path is directly proportional to their masses. र यसको कन्स्ट्रक्सन यस्तो प्रकारको छ. It consists of number 1, a source of ion beam with collimating shield S1 and S2, र number 2 मा a velocity selector, र number 3 मा छ a photographic plate. In this figure we know that S is a source of positive particle, S1, S2, these two are electrodes, P1 and P2 are electric field, and this dash represent magnetic field. र S1 and S2 चाहिँ यहाँ किन युज गरेको भन्दा चाहिँ, जब पोजिटिभ पार्टिकल्सहरू यहाँदेखि मुभ गराउँछ, यहाँदेखि मुभ गराउँदा त्यो पार्टिकल्सहरू कतै डिफ्लेक्ट नहोस् भनेर S1 and S2 को युज गरेको. सिमिलरली S3 को पनि त्यस्तै छ, सिमिलर छ. S3 पनि यहाँ किन युज गरेको भन्दा जब पार्टिकल यहाँदेखि मुभ गराउँछ त्यति बेला कतै कुनै पाथमा डिफ्लेक्ट नहोस् भनेर S3 युज गरेको. र यहाँनिर चाहिँ म्याग्नेटिक फिल्ड र इलेक्ट्रिक फिल्ड चाहिँ के छ, परपेन्डिकुलर छ इच अदरसँग, त्यसैले यसलाई के पनि भनिन्छ, भेलोसिटी सेलेक्टर पनि भनिन्छ. र भेलोसिटी सेलेक्टर चाहिँ किन भनेको भन्दा चाहिँ, किनभने हामीलाई थाहा छ कि भेलोसिटी सेलेक्टर कन्सिस्ट अफ म्याग्नेटिक एन्ड इलेक्ट्रिक फिल्ड एक्टिङ इन अ परपेन्डिकुलर डाइरेक्सन्स विथ इच अदर.
त्यसैले यसलाई चाहिँ भेलोसिटी सेलेक्टर पनि भनिएको हो। र दिस इज अ फोटोग्राफिक प्लेट हो। यो भ्याक्युम च्याम्बरमा हामीले यहाँ म्याग्नेटिक फिल्ड राखिएको छ र जसलाई चाहिँ एनालाइजिङ म्याग्नेटिक फिल्ड बी ड्यासले रिप्रेजेन्ट गर्छ। र न अब यसको वर्किङ चाहिँ कस्तो छ भन्दा चाहिँ हामीलाई थाहै छ इलेक्ट्रिक फिल्ड र म्याग्नेटिक फिल्ड चाहिँ के छ, इक्वल छ। QE इज इक्वल टु QBV, Q and Q get cancelled, it becomes B is equal to E by B. That is equation 1. B is equal to E by B, this is a velocity selector. This means इन्स्ट्रुमेन्टमा चाहिँ त्यो पार्टिकलहरु मात्रै इन्टर हुन्छ जसको भेलोसिटी चाहिँ E by B सँग के छ, इक्वल छ। र अगेन वी नो दैट है, यहाँबाट के चाल पाइन्छ भन्दा चाहिँ चार्ज पार्टिकल आर मुभिङ इन अ सर्कुलर पाथ। सर्कुलर पाथमा मुभ हुँदै चार्ज पार्टिकलहरु, र चार्ज पार्टिकलहरु सर्कुलर पाथमा मुभ हुनुको कारणले गर्दा चाहिँ सेन्ट्रिपेटल फोर्स mv² by r is equal to magnetic force QV dash, or r is equal to mv by qv dash, or q by m equal to b r b dash. That is equation 2. र यदि हामीले इक्वेसन, if we substitute value of equation 1 in equation 2, we get q by m is equal to e r b into v dash, as e, b and b dash are constant. So it becomes q by m is directly proportional to 1 by r. यदि हामीले q सबैको लागि सेम लियो भने, सबै आयनको लागि सेम लियो भने, then it becomes m is directly proportional to r. This means radius of circular path is directly proportional to the mass of ions. र यसको युजहरु चाहिँ के को छ, बेनब्रिज को युजहरु चाहिँ के छ भन्दा चाहिँ Bainbridge, it is used to detect the presence of isotopes. र नम्बर 2 मा छ determine the number of isotopes, र नम्बर 3 मा छ to invent the new isotopes. र यसको लिमिटेसन चाहिँ के छ भन्दा, Bainbridge को लिमिटेसन चाहिँ के छ भन्दा चाहिँ with a Bainbridge mass spectrometer only charged particle can be examined. So uncharged particle must be charged at first. Furthermore, the charge must be known to calculate the mass of the particles. यसको चाहिँ लिमिटेसन चाहिँ के छ भन्दा चाहिँ यसले चाहिँ खाली चार्ज पार्टिकल्सहरु मात्रै के भने एक्जामाइन गर्यो।